Saya mau nyobain hair dryer ini. Ini 300 watt jadi hemat listrik, teman-teman. Kecepatannya 2 kecepatan ya. Coba kita colokin ya. Nah, ini kalau dipencet sekali, anginnya sedang dan panasnya juga sedang. Pencet sekali lagi ke atas seperti itu. Anginnya kenceng dan panasnya benar maksimal ini. Panas banget. Nah, ini cocok buat hair dryer buat bunda-bunda ngeringin rambut, dan selain itu bisa juga buat ngeringin bulu kucing. Kalau buat habis mandiin kucing atau hewan lain, peliharaan lain, bisa dikeringin pakai ini, teman-teman. Sederhana tapi sangat kepake banget di rumah, berguna banget buat bunda-bunda yang pengen samaan. Saya udah taruh link pembeliannya di keran yang kiri bawah di video ini ya.